بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, черх чури инсанасда тӀад гьарулел жалазул нехеца цӀалулаго. Нехеца гьел цӀалана цебесеб дарсида, гьел черх чури тӀад гьабулел жал ункъо ругин абун. ТӀоцебесеб нехеца цӀалана черх чури тӀад гьабулел жалазул тӀоцебесеб, гьеб бугин абун, инсанасул мани бачӀин. Гьеб мани бачӀин сундалъун лъалебин абунани, нехеца гьелъулги баян гьабун ана, гьеб бачӀин лъалила лъабго гьелда хасаб гӀаламаталдалъунин абун. ТӀоцебесеб гӀаламат нехеца цӀалана, доб мани бачӀиналдалъун чиясе лаззат щвей бугила. КӀиабилеб гӀаламатги нехеца цӀалана, доб мани чиясул бачӀунеб бугонани, кӀанцӀун бачӀин бугила. Лъабабилебги нехеца цӀалана, доб мани чиясул гӀатӀкӀояб куцалда, ай хъямияб куцалда къватӀи бачӀун бугонани, буцараб ханжуялъул гӀадинаб махӀ долъул букӀунин абун. Гьанже доб бакъояб куцалда къватӀи бачӀунеб бугонани, долъул цинги хъахӀаб хоноялъул гӀадинаб махӀал рукӀунин абун нехеца цӀалана. Гьеб лъабабго хасаб гӀаламат чиясда батичӀонани, цебесеб рахъалдасан къватӀи бачӀараб жоялъулъ батичӀонани, гьеб мехалъ нехеца цӀалана гьесда черх чуризе тӀадаб гьечӀин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, кӀиабилеб черх чури тӀад гьабулеб жо бугин абун, бихьинчияс жиндирго доб жоялъул тӀогь жиндир къотӀун батанани, яхинани вообщего батичӀонани, доб жоялъул тӀогьалъул гӀансеб къадар жинца лъугьинаби бугин абун, цебесеб рахъалда яги нахъисеб рахъалда чӀужугӀаданалъул букӀа гъоб, хӀайваналъул букӀа гъоб, нахъисеб рахъал, цебесеб рахъал гьединан лъугьин гьабунани, нехеца абуна гьелъ черх чури тӀад гьабулин абун. Лъабабилебги нехеца цӀалана, аб лъабабилебги ункъабилебги чӀужугӀаданалда хасаб жо буго черх чури жинца тӀад гьабулеб. Гьеб лъабабилебги нехеца цӀалана, гьеб бугин абун чӀужугӀаданалъул хӀайиз бачӀин. ХӀайиз бачӀараб мехалъ гуро, хӀайиз бачӀун лъугӀараб мехалъ, ай чан къолдасан чӀужугӀаданалъул хӀайиз бачӀунеб батанани, гьагъаб лъугӀараб мехалъ долда тӀадаб буго чордезе, черх чуризе тӀадаб буго долда. Гьеб хӀайизги бачӀунеб заман нехеца абуна бищун дагьаб лунный сонал халабун 9 сон бугин абун. Бищун дагьаб гьеб бачӀунеб заман. Гьеб бачӀунеб къоял бищун дагьаб къойин абуна нехеца цо сутка бугин абун. Бищун цӀикӀкӀараб заман гьеб хӀайиз бачӀунеб къо нехеца абуна 15 къо бугин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: ورابعها نفاس أي انقطاعه، وهو دم حيض مجتمع يخرج بعد فراغ جميع الرحم. Ункъабилеб черх чури тӀад гьабулеб жо бугила чӀужугӀаданалъул нифас абураб би жиндир бачӀин, ай доб нифас абураб би бачӀун лъугӀараб мехалъ, ай гъоб би къотӀараб мехалъ, гьеб мехалъ чӀужугӀаданалда тӀадаб буго жий чордезе. Гьебги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, нифас абураб гьеб би бугила, жиб хӀайизалъулго би бугила, жиб лъимер жаниб лъугьунебгӀан заманалда жиб гъоба жаниб тӀончӀорокъалда доба ракьанда тӀад жиб бакӀарун букӀунеб, данделъун букӀунеб хӀайизалъул би бугила гьеб. Ай чӀужугӀаданалъул ургьибе лъимер кканхъа нехеда лъала долъул хӀайизалъул би бачӀунаревлъи. Доб заманалда жаниб бакӀарун букӀунеб хӀайизалъул би бугила гьаб нифас абураб би, цинги жиб къватӀибе бачӀунеб кинабниги тӀончӀорокъ гъоб лъималдаса чӀужугӀаданалъул бацӀцӀалъун хадуб, гъолдаса хадуб жиб бачӀунеб би бугила гьеб. Ай чӀужугӀаданалъ лъимер гьабун хадуб бачӀунеб би бугила нифас абулеб би. Гьеб би бачӀиналдалъунги чӀужугӀаданалда тӀадаб буго гьеб би къотӀун лъугӀараб мехалъ жий чордезе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وأقله لحظة، وغالبه 40 يوما، وأكثره 60 يوما. Гьанже нехеца абуна доб нифасалъул би бачӀиналдалъун, ай лъимер гьабун хадуб жиб бачӀунеб би, жиб бачӀиналдалъун чӀужугӀаданалда тӀадаб бугин абун черх чуризе, доб къотӀиялдалъунха, бачӀиналдалъун гуро. Гьеб нифасалъул би бачӀунеб заманалъул бищун дагьаб заман бугила, цо дагьаб заман, цо лахӀзатин абул, цо дагьаб заман бугила. Гьеб бачӀунеб заманалъул гӀемерисеб заман 40 къо бугила. Ай гьоркьохъа къагӀидалда халабунани, 40 къоялъ бачӀунела чӀужугӀаданалъул гьагъаб нифас абулеб би. Амма бищун цӀикӀкӀараб заманила, къоялила гъоб нифас нифасалъул бачӀунебин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, 62 бугин абун, кӀиго моцӀалъ бищун цӀикӀкӀараб къо бугила доб нифасалъул би бачӀунеб заман. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويحرم به ما يحرم بالحيض». Доб нифасалъул би бачӀиналдалъун, ай чӀужугӀаданалъул доба гӀавраталдасан химер гьабун хадуб бачӀунеб би бачӀиналдалъун хӀарамаб бугила вахи гъоб хӀайзалдалъун, хӀайзалъул би бачӀиналдалъун хӀарамлъулебщинаб жо. Нехеца цевесеб дарсида жиб цӀалун араб, цинги машкӀидал жаниб чӀей букӀа, Къуръаналда хъвай букӀа, Къуръан цӀализе абун, долъул къасд-нияталдалъун Къуръан цӀали букӀа, кӀал кквей букӀа, цинги как бай букӀа, гьеб кинабниги жо хӀарамаб буго чӀужугӀаданалъе. Гьединго добго къагӀидалда нехеца цебесеб дарсида цӀалараб цӀиналдаги наквалда горкьоб бугебщинаб жоялда жиндирго чӀужуялда доб нифас бачӀана мехалъ гъолъул росасе гъоб бакӀалда хъвазеги хӀарамаб буго, гьединго жимагӀ гьабизеги хӀарамаб букӀинарищха? Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ويجب الغسل أيضا بولادة ولو بلا بلل». Гьединго чӀужугӀаданалда чордезе тӀадаб бугила, черх чуризе тӀадаб бугила, жинца химер гьабиялдалъунги, химер гьабунхъаги, долда тӀадаб бугила чордезе, доб химер гьабунанигицин гъолъ реччел гьечӀогун, ай, щибниги реччел къватӀибе бачӀинчӀогун, додинаб бакъваяб куцалда химер гьабунанигицин, долда тӀадаб бугила гьединго черх чуризин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда баян гьабун хъвалеб буго, доб гьабул бугеб химер тӀубанго долъул, цинги доб цебесеб рахъалдаса батӀалъун хадусан, гьеб мехалъ тӀадаб бугила долда черх чуризин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وإلقاء علقة ومضغة وبموت مسلم غير شهيد». Гьединго чӀужугӀаданалда тӀадаб буго жинца черх чуризе, жинца доб бидул кесек къватӀибе рехиялдалъун жиндир гӀавраталдаса, мисалалъе босун, химер ккана, хадуб доб нарушение гьабун букӀониги, щиб гьабун бугониги, бидул кесек реханалъ, яхӀунани гьанал кесек реханалъ къватӀибе. Гьеб мехалъги тӀадаб бугила гъой чӀужугӀаданалда гьеб жо жинца къватӀибе рехиялдалъун черх чуризе. Гьединго тӀадаб буго бусурманчи хвараб мехалъ дов чуризеги тӀадаб бугила. Амма дов хварав чи жив шагьидлъун хун гьечӀонани, шагьидлъун хвеялъул нехеца баян гьабизе буго гьеб жаназалъул как баялъул бицунеб бакӀалда. Кинав шагьид чуризе кколарев, кинав кколев ин абун, гьединав чуризе кколарев шагьид чуризе хӀарамаб бугин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, хадусан гьеб баян гьабизе буго. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وفرضه أي الغسل شيئان». Гьанже черх чури тӀадабулеб жал рицана нехеца ункъо бугин абун. Гьанже черх чуриялъул фаридаял тӀадал жал, черх чурулагун чияс гьаризе кколел тӀадал жал, гьеб кӀиго жо бугела. Гьеб кӀиябго Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «أحدها نية رفع الجنابة للجنب أو الحيض للحائض، أي رفع حكمه». Гъоб кӀиябго черх чурулеб мехалъ гьаризе кколел тӀадал жалазул кӀиябго жоялъул тӀоцебесебила, черх чурулев чияс жинца ният гьаби буго, жиндир черх чури биххи тӀаса борхизейин абун ният гьаби буго. Черх чури жиндир биххарав чи вугонани, чӀужугӀадан йигониги, бихьинчи вугониги, яхӀунани хӀайиз тӀаса борхизе абун, додинан ният гьаби буго, хӀайиз жиндир бачӀарай чӀужугӀаданалъ жиндир хӀайизалдаса чордолей йигонани, ай, хӀайизги гъоб черх чури биххиги тӀаса борхи абураб магӀна гурила бугеб, долъул, ай, черх чури биххиялъулги хӀайизалъулги хӀукму тӀаса борхи-ин абураб ният букӀине кколела ас гьабулеб мехалъ черх чурулев чияс, чӀужугӀаданалъ букӀа, бихьинчияс букӀа. Ай, долъул хӀукму щибин абунани, черх чури биххиялъулги хӀайизалъулги, гьеб хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда, какида рехералдаса чи нахъе чӀвай бугела гъоб черх чури биххиялъги, гьединго хӀайизалъги. Нехеда лъала хӀайиз бачӀанани чӀужугӀаданалъе, шаргӀалъ дой нахъе чӀвалевлъи доб хӀайиз бачӀиналдалъун как баялдасаги кӀал кквеялдасаги. Гьединго черх чури биххарав чиясда лъала нехеда довги какидаса нахъе чӀвалевлъи, кӀалалдаса нахъе чӀвачӀониги, черх чуризегӀан жинца. Гьеле гьединан доб хӀайизалъулги, доб цинги черх чури биххиялъулги хӀукму борхизе абун, дов черх чури биххарав чиясги гьединго хӀайизалдаса жий яцӀцӀалъараб чӀужугӀаданалъги черх чурулаго ният гьаби бугела черх чуриялъул фариза жалазул тӀоцебесеб. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: «أو نية أداء فرض الغسل أو رفع حدث أو الطهارة عنه. Ялъунани дос ният гьабила жинца черх чуриялъул фарз тӀобитӀизейин абун ният гьабила. Бокьани гъос гьабила черх чури биххиялъул хӀукму борхизин абун. Ялъунани дос ният гьабила черх чури тӀаде ккарав чияс черх чуриялъул фаризаяб жо тӀобитӀизейин абун. Ялъунани гъос ният гьабила черх чури биххиялъул хӀукму жинца тӀаса борхизейин абун. Ялъунани гъоб черх чури биххиялдаса рацӀцӀалъи гьабизейин абун гьединан ният гьабизе бегьулила, бокьараб ният гьабизе бегьула. أو أداء الغسل وكذا الغسل للصلاة لا الغسل فقط. Гьединго гъос бокьани ният гьабизе бегьула черх чурулев чияс черх чури жинца тӀобитӀизейин абун гьединан ният гьабизеги бегьула. Гьединго как базе жинца черх чуризейин абун гьединан ният гьабизеги бегьулила. Амма жибго черх чуризе абун ният гьабунани черх чурулев чияс, гьелъ гӀей гьабуларин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ЦохӀо черх чуризин абун черх чурулев дица ният гьабунани фаризаяв черх чурулев чияс, гьелъ гӀей гьабуларила, щегорехи, гӀадаталда чи чордолев вугонани, гъоб гъобе жанибе ккезе рес букӀиналъул. ГӀадаталдаги абизе бегьулила чияс черх чуризейин абун. Цинги суннатаб черх чурулеб бугониги абизе бегьула. Дохъ цинги гӀей гьабуларила просто черх чуризин абураб нияталъ. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: ويجب أن تكون النية مقرونة بأوله أي الغسل، يعني بأول مغسول من البدن. Гъоб ният гьабизе кколин абуна нехеца черх чуриялъул тӀоцебесеб кӀиябго тӀадаб жоялъул тӀоцебесеб жо. Черх чурулаго чияс гьаризе кколел тӀадал жалазул тӀоцебесеб абуна нехеца ният гьабизе кколин абун. Гьанже гъоб ният букӀине тӀадаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, жиб хурхараблъун, ай цадахъ букӀине кколила гъоб ният, гъоб черх чуриялъул авалда жиб хурхинабун букӀине кколел, тӀадаб бугел гьедин букӀине. Жиндие бокьараб жоин абулеб буго Зайнуддиница, баян абулеб буго. Черх чуриялъул авалда кин хурхинабилеб? Доб черхалдасан щиб букӀаниги жо чуриялъул авалда хурхинабун букӀине кколел. Мисалалъе босун, дица бетӀералъул щиб букӀаниги жо чуриялда аскӀоб дир ният гьабун букӀине ккола. Гьенир гьеб бакӀалда аскӀоб ният гьабизе кколел, тӀадаб бугел гьедин гьабизе. Гьединан черхалдасан щиб букӀаниги жо чуриялъул авалда ният гьабизе, ният букӀине тӀадаб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ولو من أسفله абулеб буго, гьоркьан тӀаде чияс черх чурулеб бугонигицин, мисалалъе босун, дица хӀатӀадасан тӀадехун чурула бугонигицин, гьагъаб черхалдасан тӀоцебе чурула бугеб жоялда хурхун гъосул ният букӀине ккола, фаризаяб черх чуриз абураб ният букӀине кколела гъоркьан тӀаде бащдала бугонигицин черх чуриз, хӀатӀал чуриялда аскӀоб аслу ният букӀине тӀадаб бугила. Хадусанги хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс: فلو نوى بعد غسل جزء وجب إعادة غسله. Цинги ила, дов черх чурулев чияс яги хӀайизалдасан черх чурулей чӀужугӀаданалъ жинца ният гьабунанийила, черх чуриялдасан цо бутӀа жинца чурун хадуб, мисалалъе босун, бетӀер чурун хадуб дица ният гьабунанани черх чурулев чияс, дида тӀадаб бугел гьагъаб бетӀер цӀидуса чуриз. БетӀерги чурун хадуб дица ният гьабуна, фаризаяб черх чуризин абун. Гьебмаха дида тӀадаб бугела цӀидуса гьагъаб бетӀер чуризе, ще, доб бетӀер чурараб гьагъаб бетӀер дир малъулареб букӀин халабун, дир гъоб рикӀкӀунарел, ният гъоба абун гьечӀеб букӀин халабун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: ولو نوى رفع الجنابة وغسل بعض البدن ثم نام فاستيقظ وأراد غسل الباقي لم يحتج إلى إعادة النية. Гьанже черх чурулев чияс дица ният гьабуна черх чури биххиялъул хӀукму тӀаса борхизин абун, яги фаризаяб черх чуризин абун. Фаризаяб черх чуризин абун дица ният гьабун. Дица цинги черхалъул цо бутӀа чуран. Ай, мисалалъе босун, чехьалда щвезегӀан бетӀерал тӀасан хинги тӀун хӀатӀал хадусан чуризин абун тананани, дун цинги кьижананани. Хадусан кьижан хадув дун ворчӀизги ворчӀун, дие хутӀараб чехьалдаса гъоркьехун бугебщин жо чуризе бокьанани, дун хӀажалъуларила цӀидуса дица фаризаяб черх чуриз абураб ният гьабизе дун хӀажалъуларил. Ай, черх чуриялъул букӀа, каки чуриялъул букӀа, цо лага бакъоялалда цебе цогидаб лага чуризе тӀадаб гьечӀила, суннатаб бугила. Эхиялъул бащдаб лагаги чурун, черх чурулев дица ният гьабунха. Хадусан дун кьижанани, гьебмехалъ кьижун хадусан дица хутӀараб бащдабги чуранани, дица гьединан чурулаго ният гьабизе тӀадаб гьечӀила, ният гьабиялде дун хӀажат гьечӀила, фаризаяб черх чуризин абун. Аллагьас нехее цӀалараб жоялда гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, тӀасияб дарсида нехеца цӀализе черх чуриялъул фаризаял тӀадал жалазул кӀиабилеб тӀадаб жо. ВалхӀамдулиллагьи. والحمد لله رب العالمين.